Chung tabung nugui man tai joto borok tabung nukkana je 13 bosorni borok si IPS officer man kahini o news asung markelom viral ongui tong tang je je jaga phan o mak chung nugui tong ta hingke faidi oboni je reality tamo chung tini nong o video ni bising tui sai khnai nai so haini bagui video no para paisa jar tui nai tong di Omai kena bisma koli masawoi mai ke bok phunoi masawoi kisi sa kain kaitam like mana boy kain kaitam keluar mana boy mai ke bisma phunoi masawoi nok tam labong kha sai tam labong kha omai buri ra omai kebang khoksin borok tong nok jeta screen no man omai kebang ma sin borok tong obin puma bu ham no busu cost ke rang puika rohor borok sai me borok tamong nai je chaireng ke berai nai reels nam nai defor rang nang sinai apro ke call khai sinai puma bu hanai ekdom torture khai sinai kang poria bai ong sinai ang te poria rang isunango hai nango ni falto falto sai rang na haro inde joto borong o borong nai surunga nango umong khasi buku aposi Chakraborty bohini hinjago Deborma de omonoti kebangko borong controversy ongui tong de Deborma si baike Chakraborty ongkha omonoti kebangko borong jani ja opinion rolai mani nokha hengke taposi Deborma bo bahike o jaga IPS officer ma kha kobi kobi ma kha cheng cheng rama kha saki to norong puito sak lak hain bagai je bukhuk taposi ni bukhuk tin sung sinai do hengke taposi bukhuk nung sai khna gadi nung tini bahike o puso phaiman kha bahike nung tini IPS officer man kha do kise sai khna gadi Takutnya buku song, angkini esping mani jotono, angkini esping mani ang beleno tong Hingke tabo kena untuk tercair makna je buku taposi Deborman buku ti kena kenam baksa borok hingke tabo je taposi bos Chakraborty ya bot Deborma si omah ke baksa kontroversi coli mani nugui man kha obo tainok sana nangya je taposi Tripura botangai Chakraborty ongkha himal Chakraborty ongna nakha himale bin buha ko wancha pu buma Deborma pu hain bagasi bo taposi Chakraborty hini hinjago hini bo sai khnari khata taposi Tripura pori bo class 8 pori class 8 pori 15 bosorni borok si IPS officer mani tangkha ubuk ekdom wan masi jako khaya de लग रहा है और मेरा बचपन से सपना था कि मैं एसपी बनूं और वो आज पूरा हो गया मतलब मैं आज ये रोल कर रही हूँ इसमें मैं बहुत खुश हूँ जो मेरा सपना पूरा हो रहा है baksa barke puiti sai chakna bo kubi kubi nya mangkha birini taposi Tripura bo pori o je Maharani Tulsi Beti high school tai bini nogo kha protap puro tabo kuna kaham kin chai makha taposi Tripura bo kok borok dewo je police rok je kun borong tunya je motivate khai motivation khai ta mani bong no je halchan bo amta ke chumbru ta hen sum bahai ma tong mai ke sunguta jate omai borok je bisima phuno ko nyai amtai phuno ko amtai reels khaya toi hingke taposi Tripura bo tam saka bo go phone bo oborok makhe je IPS officer makhe bo tam khanya musukin bo chungmen bo tam khanya saka no obo bo khnai nya jita लॉ एंड में जो औरतों के साथ सुलूक होता है बदसलूक होता है उसके लिए मैं आईपीएस ज्वाइन करना चाहती हूँ hingke china next update ka je thangnai video nang sai khna rijak Prashant Deborma bini buri chalma bormai ke bo thuisinai pu je kun phan ongman thuipan man hinba saka hain hai bono chungtai hai social media bo viral ongman nugui man kha o jaga bo saka je chala je tagbani chalmana hamdagi changnai bono yagar yanke bo boy bo thar jangnai pu tai bo tam ni kok kotha khana khnai nai di bere salma Deborma be je kai jangnai bo pura thik yang bai ang warning ru direct warning ru buma bufa je ostalani buma bufa je tong tong nai neng pura thike tong tong di moni pore ke bote hai hai omai ke kok kasana nangkha nung je kuno jaga phan nung Tripura nung pa khanai ba buro police tik thanai ba ang ba yogi jesuk jaga phan khari do nang bathari khimnai omai ke chung samani khana ka direct warning ru je bo bai tong tong nai anga sun kok sanai nung manjang nai Tripura haste nung borok kemai thanai Tripura o nung borok kemanai nung pura manjak khangkai nung anjago nung pura thika ang warning ru mane sanan thake poila video sung kebang kok borok nung je puita sai angui to khata botam dalar song na bo lemte fazil song na bo kubi ana sa baksa borok nung o jaga an video comment khai sama nukha bona abo kubi no po bong no kana borok ni chung taku khorok jana sama ni bo nukha so ge obonang sana musugo je Prashant Deborma bini hamjongman bo manthu obono je jung bono wish khai ta bon hamjongman bo manthu tai hingke je taposi Tripura no chung obo sana musuk bone je tai hingke joto buri rok je taposi Tripura nai surungna nango je bisima phono ko je omte phono ko omte reels khaiman sai kaham ke lekha pori ti je omai ke reels khaya no off khai pai di
Borong bagui ang batak askali Instagram phan ji khologi mayang jako Instagram kholokda thaga hinge a jaga joto nuksinai omthai phunugi masajak pisma phunugi masajak oma haimang hi nuksi ang si lasi thango ang ani dol ni mobile lo Instagram hapka hinge a jaga tam Instagram tin tipra roksi paija hikang ma tongo a jaga joto jesuk je nini homepage ko joto chin borong ni je bisma phunukja omthai phunugi masaja oma haimang hi nuksio